เยี่ยมที่ไหน เราไป บ้านอังคาง ฮะ บ้านอังคาง บ้านคาง บ้านกลาง บ้านกลาง เราไปบ้านกลาง ไกลไหม อยู่ที่ปัว วันนี้เหรอ ไม่ใช่ครับ Oh, wait, are you trying to วันนี้เราไปบ้านฝะ ห้วยลี่ Oh, ลี่ น้ำโขง น้ำโขง เราไปน้ำโขง โอ้ La'guaih meih mingh haaix? Ok. Duqv nyei. Hnangv haaix nor heuc naaiv? มะนูน Yiem ภาษา Mienh fai ภาษาไทย? ภาษา Mienh fai heuc มะนูน Janx waac fai heuc ขนุน Oh, zeiz nyei lorqc. มะนูน benx ภาษา Mienh, ขนุน benx ภาษาไทย. ขนุน มะนูน Kuv nyei saah? Mv kuv. Sopv haic. Guess what the name of this fruit is? Oh, guei fei. Zoux haaix nyungc naaiv? Weic haaix diuc meih cuotv biauv, meih cuotv meih nyei ziouv nyei biauv? Come on. ไปไหน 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 Go back in. Oh. ไม่มี